Win this fashion show. Yeah, me. And I. Thank you. Kung muduol nimo ag imo crush, makulbaan ba ka? Bow. Usahay. Usahay. Ngano man? Kay usahay kay ang kulbaan mo ko kay kilig man. Ko'y kinikilig, bakit kayo lumalapit at ko'y nanginginig? Ug moari ang imong crush, nya moingon nimo, Vera, cute lagi ka. Para. Ayaw ikaw po di. You're making me kilig, kilig na kilig, kilig sa'yo. Ug moari ang imong crush, nya moingon nimo, cute lagi ka basti. Malipay. You're making me kilig. Ug moari ang imong crush, nya moingon nimo, cute lagi ka Justin. May thank you. Ngano ganahan man ka sa imong crush? Galan ko sa crush kay puti. Munang ganahan ko sa crush kay buotan man og bright. Unsa imo pilion? Classmate nimo ang imo crush? Or dili nimo classmate ang imong crush? Ang di classmate. Ngano man? Para usahay ra makitaan. Smith me. Ngano man? Kaya si kita kun jacket nanay. Unsa imong pilion? Classmate nimo ang imong crush? Or dili nimo classmate ang imong crush? Classmate na ho. Nganong ganahan mo ka classmate? Ganahan ko maka-hangout niya, char. Kilig, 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 kilig. Kinsa ang imong crush? Ang crush kay Siko. Ang akong crush kay si... Ang akong crush kay si... Thank you for watching. Don't forget to subscribe our YouTube channel, YouTubers Funny Funny.